Dahon ko malunggay ito, maliit oh. Kunin mo malunggay. Papa, video ka? Sige. Papa, tawa mo. Hukay, tanim malunggay. Sige. Pa? Papa, Hmm. yung butas. Oh. Ipako natin bukas dito. Hey, Mama, tawa mo. Nagawa mo. Video. Layo lang to. Ibig sabihin pag malakas ang tubig, siguro lapaw na rin. Ampon! Ampon, na-chat mo, ampon.